manu Punga MC, modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa di inskreve na kanal, kumenta, partilha, dexa kel like on pa senhorita sra família. É tempu n ka odjaba nhos, é tempu n ka fazia vídeo ki n ta pode família. Nu sta na área kel-li pika dus pika, uza teu buraku família. Kel-li nhos manu Punga MC, nu sta ben fala di novu múzika di Wise ki sta sai manhan família. Suisídiu li manhan, mi n ka sabe kenha ki ta dodu manhan ma suisídiu sta promete família. Nhos fika ligadu pamo Wise ten stadu ta traze Kuza pika, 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 pika dos pika Ten stadu ta traze txeu informason Ten stadu ta manda X dis pa X rapper N ta spera ma kel múzika li ta ser tanbe bomba família Nhos fika ta guarda pamodi Wise senpri ta sufrende, ta suprende tudu ses fans, tudu amantis di hip hop Tudu pesoas ki ten odja un kupitison, un flow di verdadi, uns verdadi di verdadi na múzika Nhos fika ta guarda pamodi Wise sa prometi. Rebenta YouTube família. Múzika más speradu di momentu, más aguardadu di momentu é Wise Henrique ku novu som Suicídio família. Som li sa prometi fazi txeu stragu. N ta spera ma nhos tudu nhos ta kurti pamodi múzika li xii. Abi múzika li panha-m di surpresa família. N staba ta guarda tudu óra ta guarda ta guarda munti ténpu. Ki mi nka obi nada di Wise, nen nka sabe si Wise ta lansa múzika. Nton, oji li sai kel novu múzika ki sa estreia, Suicídio a. Família, manhan nka sabe kenha ki sa ta para kanta, ma un rapper ser ta para kanta, bu sa intende? I Wise ten stadu ta poi rapaz ta para di kanta pamó últimu son ki el ten stadu ta lansa ki un monti rapper vira ka ta grava Mas, sima nhu sabe, ultimu rapper ki tive grandi senas na senas di rap, Wise Kid Bons. Wise visi Kid Bons ki da ki da ki da ki da txeu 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 ki fala na net ki Wise kaba pa revela monti sena nton i Kid Bons lansa kel musika Sofia Wise tanbe Ben lansa ki múzika nton kuza ki foi txeu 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 faladu na internet. N ta spera ma kel múzika li tanbe ta ben ku txeu reperkuson, ku txeu flow, ku txeu notísia i ki kada vez más ta da un novu rumu, un novu direson na rap kriolu pamodi nu meste más más flow, más rima, raps ku más konpititividadi, raps ta faze flow di kualidadi memu. Nu meste raps ta inova, nu meste raps ki ta fala verdadi, raps ki ta expoi na sosiedadi. Verasidadi i ku verdadi ku txeu rima i kel-la ki nu ten stadu ta apresia, kel-la ki nu ten stadu ta odja, kel-la ki nu ten stadu ta prisiza di rapper kada vez más pa traze kuzas más konstrutivu. N ta spera ma kel múzika Suisídiu di Wise li ka ta ser suisídiu, ntende? N ka sabe ki rapper ki ta fika suisida, ta larga kanta, N ka sabe kenha. N ta spera nu ta tra nos prósimu konkluzon manhan. Nu spera tudu algen pa nu ba Buga di tudu familia Nu sta la kel nhos manda pa un MC N ta spera ma kel musica li ta da txeu ki fala Kel é mas un video di Pika dus Pika O resto é buraku Kel é nhos manda pa un MC Tamo junto É nóis Familia N ta prometi já já ten novidadi Nhos fika ta guarda Nhos fika ta guarda Pamodi nu sta trabadja inkansavelmenti pa nhos Nu sta fazi kuza pa nhos Pa nu agrada kada vez nhos. Nhos inscreve nhos comenta nhos partilha nhos da kel like pun ku sta ku nhos di coração mi ta ama nhos ok tamo junto.